Buenas tardes para todos, les saluda Arcas 7. A partir de ahora voy a dar clases de profesor gamer. Arcas 7 es el profesor de gamer. Aquí estamos montando la sala de los nuevos grupos élites que van a llegar aquí a Xbox a jugar sus Call of Duty 5. Van a venir a jugar aquí. Aquí se van a sentar todos los nuevos pro macho alfa lomo plateados. Aquí los vamos a sentar a darles una cátedra, una explicación de cómo se juega el PvP, porque son usuarios nuevos que van a llegar al mundo Xbox y aquí los vamos a entrenar. Cómo se juega, cómo se practica, que es un shooter, ¿Cuántas bajas tienen que hacer para considerarse macho alfa lomo plateado en Xbox? Porque Xbox lo que ofrece son jugadores competitivos, entonces yo soy el profesor gamer. Aquí los voy a entrenar a todos, aquí se van a sentar Xboxer y los de Sony también los vamos a sentar aquí, en esta sala, en esta exhibición. Aquí se van a sentar los de Sony y acá de Xbox. Nuevos integrantes, nuevos usuarios. Les voy a enseñar a los de PlayStation 5 y a los Sony, pues, cómo se debe de jugar Call of Duty 5, cómo se debe de practicar Call of Duty 5, cómo ser el mejor PvPero de Call of Duty 5, o Vanguard 2 o Cold War 2. Aquí les voy a dar una explicación de entrenamiento para que se vayan familiarizando, tanto Xbox, tanto jugadores novatos de Xbox y jugadores novatos de Sony. Van a ver cómo es que se juega en el futuro de las salas de Xbox. Aquí les voy a enseñar un entrenamiento drástico para que ingresen al mundo PvP, 50 contra 50. El mejor ganador de acá, de esta sala, el mejor campeón, se le va a premiar, se le va a dar un premio exclusivo, se le va a considerar uno de los mejores y ahí va a pasar el examen. Yo mismo les hago el examen riguroso. Eso, muchachos, yo mismo les hago el examen riguroso. Aquí traemos los muebles más nuevos para esta sala. Esta sala va a ser solo entrenamiento. Esta es la sala de entrenamiento gamer Xboxer. Aquí donde se entrenan a todos los muchachos, se les va a enseñar. A ver, ¿qué ha aprendido usted, muchachos? A ver, ¿qué le enseñé? ¿Cuál es la cámara de visión? Campo de visión. ¿Cuál es el campo de visión? A ver. Para los de consola es este. Campo de visión para los de consola es 81. 80, como usted lo quiera, puede ser campo de visión de consolas. Y el campo de visión de PC es Nada que envidiarle a PC. Aquí tenemos el campo de visión de PC. Eso es lo que le enseño a todos estos muchachos, estos chicos gamer. Enseñarlos para que sean unos buenos jugadores en el futuro. Este es el profesor gamer Arcas 7, el profe de profes, el que un profesor en realidad es el que enseña cómo se practica, cómo se dispara, cuál es el mejor jugador, cuáles las estadísticas que tienen que hacer, las estadísticas globales. Hay 5.000 usuarios en Cold War 2. 5.000 usuarios en Cold War 2, entonces ahí aparece que usted está en el puesto número 700. Eso ya es macho alfa, solo macho alfa, 700. La idea es llegar a la posición 500 a nivel global. Eso va a suceder en Call of Duty 5. Vamos a ver las estadísticas globales. Entonces aquí todos se van, como todos son amigos, van a ver el escalafón de amigos. El que vaya en la posición más bajita es el más macho alfa de estos negocios. O sea que sí valió la clase gamer que yo le enseñé a ese pobre muchacho. Bueno, pobre cuando empezó, porque ahora ya es un grande PvP. Eso es lo que enseña Xbox. Xbox enseña todas esas cosas de jugar un mundo abierto, 100 contra 100. Eso se viene así, se viene 100 contra 100. Se viene un Vanguard 2, estilo Battlefield 6, bueno, Battlefield 2042. Entonces entrenamiento, vea, aquí más Call of Duty, vea, aquí hay otro, este es un macho alfa lomo plateado. Miren nomás cómo juega este señor. Este señor es un macho alfa lomo plateado. Él también recibió mi clase de ¿Qué le pasó, macho alfa? Hiciste quedar mal al profesor gamer, macho alfa. A ver, ¿dónde? Eso, vea. Eso es lo que yo les enseño. Tienen que jugar controlados, equilibrados. Así, ¿usted qué aprendió aquí en esta sala de Xbox? ¿Qué ha enseñado? ¿Qué ha aprendido? Vamos a ver si ustedes han empezado. Hay estos muchachos acá jugando todavía lo viejo, pero lo viejo todavía vende. Aquí estamos jugando Call of Duty 3, vean. Esto es lo que ustedes tienen que tener en sus negocios y sus salas de Xbox. Call of Duty es lo que manda la parada en las salas de Xbox y Call of Duty es el soporte de cualquier empresa. Call of Duty es el soporte global y mundial de cualquier empresa. Aquí minúsculamente
Aquí diminutamente, como se mueve diminutamente aquí, se mueve diminutamente global. Y lo que con lo pequeño empieza, grande termina. Entonces aquí, a ver muchachos, vamos a ver este que aprendió. Este también hay clases. ¿Usted qué está jugando Vanguard? Sí, este es Vanguard. Vea, está en el burlado, este ya me dieron duro, este le falta más entrenamiento. Mañana tiene que madrugar temprano a las 9 de la mañana para más clases de entrenamiento de Cold War, ¿listo? Cold War. Ahorita este es el futuro. Ah, este es el futuro. Ah, bueno, aquí están los muebles. Este es el futuro que yo estoy trabajando, este es el proyecto, este proyecto de la serie X los tengo que tener listo, terminado para el 2025. Para el 2025 tengo que tener esta sala del futuro terminada. Ojalá ya con todos los juegos de Activision, con todos los juegos de Treyarch, con todos los juegos de Bethesda, con todos los exclusivos de todas las empresas. Para el 2025 tengo que tener eso listo. El tiempo me perjudica, porque tengo que tener todo listo para el 2025, todos en sus casas con Xbox Series X y todos los negocios a partir del 2023, 24 y 25 tienen que tener pura Series S y pura Series X en sus casas sí o sí. Y si no saben, pues me llaman, me contratan y yo les doy clases de PvP, cómo se maneja esto, cómo se juega esto, cómo se disfruta más. Profesor Gamer, esto es un profesor gamer con su regla en mano, y al que no haga caso, 10 de pecho, 50 de pecho, 100 de pecho. ¿Listo? ¿Qué más entrenamiento? Bueno, los de fútbol. Cuando vienen jugadores de fútbol, el entrenamiento que yo les doy yo a ellos antes de empezar aquí a jugar, el entrenamiento para los que juegan fútbol es ir a darle 10 vueltas a la cuadra. Entrenamiento, calentamiento, calistenia. Se van a entrenar 10 vueltas a la cuadra, 10 vueltas. Cuando ya vengan bien calientes, ahí se sientan aquí a jugar fútbol. Así se hace. Se les explica cómo jugar fútbol, cómo pelear mejor, cómo chutear mejor, cómo darle el balón, qué empeine colocarle, qué posición darle, cómo cuadrar los botones para el mando, para que hagan, son ventajas que se le dan a los jugadores de fútbol. Esto simplemente no es atender por atender, cobrar y chao. No, aquí no se trabaja así. Aquí se le explica a los jugadores cómo deben de jugar, cómo deben de jugar. Así es que se administra una sala de Xbox. Aprendan. Si lo que quieren es crecer más en consolas, pero para eso tienen que tener un espíritu gamer. Esto no lo puede hacer cualquiera, tienen que tener un carisma gamer. Si ustedes en sus salas todavía no han sido capaces de comprarse la Xbox Series X, es porque les falta eso, ese criterio les falta esa motivación. ¿Sí me entendieron? Colegas míos, esposos, a morir, amateurs, aprovechenme y disfrútenme, porque yo también ya me estoy como, yo soy un viejo gamer que ya me estoy como cansando, porque esto es un entrenamiento exhaustivo, un entrenamiento duro. Ser un profesor en salas de Xbox y salas de videojuegos, tiene que tener usted un carisma, un criterio, tener dedicación, esfuerzo, motivación, carácter. Los muchachos que no hagan caso y no aprendan cómo es, hay que castigarlos. 10 de pecho, 5 de pecho ahí, por haber muerto tantas veces. Y así se las hace. Ay, tira, 10 de pecho no, ni nada de eso. Aquí no se le castiga a nadie. Simplemente se le dice, pilas, concéntrese, deje tanta grosería, que ustedes la soberbia lo embrutecen, no lo deja concentrar en los shooters, no lo deja desarrollar habilidades tácticas. Concéntrese, no grite tanto. Si lo mata muy seguido, pues use tácticas de guerra, y avanza así, luego tan, y se esconde. Todo no es correr como un loco. No es correr como un loco, correr y atravesar el mapa. Así no se juega Call of Duty. A ver cómo se juega Call of Duty. Estos muchachos cada vez madrugan, a veces llegan a las 8 de la mañana a que yo les dé una especie de entrenamiento. Entonces lo siento acá en los muebles. Lo siento acá en los muebles y les doy una charla. Primero se les hace la teoría y después los paso a la práctica.
Pilas, a ver, muestra a ver qué aprendió de mi teoría. La práctica se hace allá. ¿Listo? Yo no cobro por enseñar. Yo cobro es por el tiempo jugado en mis consolas Xbox, porque ya están consumiendo energía. Entonces yo no cobro por enseñar. Como profesor gamer, yo no cobro por enseñar a jugar. Ahorita me va a tocar volverme músico. ¿Por qué me va a tocar volverme músico? Porque va a llegar Guitar Hero. Guitar Hero va a llegar. Yo siempre me invento algo y lo que me invento me resulta. Entonces háganme caso. Me ha tocado ver profesor de música. Ahí tengo la guitarra. Cuando llegue Guitar Hero, entonces los enseño también. Guitar Hero los enseño. Primero los siento allá a practicar guitarra. Cómo se maneja el Guitar Hero con guitarra. Y luego si los pongo allá a que ejecuten, a que hagan la práctica. Entonces, los que tengan salas de Xbox tienen que ser profesores de su propio negocio, profesores de su propio trabajo. Yo estoy cansado de decirlo, cuando me van a hacer caso si lo que quieren es salir adelante, progresar como gamer de salas de Xbox. ¡Adelante! ¿Algo más? ¿Se lo entendió? Todo lo que hago por ustedes, para que fueran hijos míos. Yo lo hago porque quiero que todos los latinos seamos felices, dejar tantas indiferencias y ser felices. Que la felicidad hoy en día es tener una mente alegre, abierta, comprensibles, tolerantes. Aquí se viene a disfrutar, a olvidarnos del estrés del mundo, a olvidarnos de todo. Un momento de tranquilidad es aquí. Y esa es la felicidad de los gamers, los Xboxers. Ahorita somos muy felices. Ya no vamos a hablar más de Activision. Esta comedia estuvo muy buena. Esta comedia la tomé como una especie de enseñar, a ver si de pronto se motivan más a lucrarse de sus consolas Xbox. Ya después les voy a dar más charlas de emprendimiento, pero esta es la charla más importante. Son uno de los secretos de Arcade 7. Todo no lo suelto. Sé más secretos. Como profesores, tienen que volverse profesores gamer en sus salas de Xbox. Xbox, escuche, Xbox. No me escriba que Play. No me escriba que PlayStation. No, Xbox. Empiece con Xbox. ¿Listo? Si tiene Play, pues ocúpela. Pero apenas salga comprador, venda eso, salga de eso y métase a Xbox para que pueda jugar todos los Call of Duty nuevos que van a llegar. Porque esta es la sala del futuro. Ahorita estoy mamando gallo con esto, pero ahí vamos. Porque la idea es sacar esas, son las consolas del futuro, para 2025 en adelante. Con todo lo último, con todo con todos los juegos nuevos que van a llegar. Muchísimos juegos nuevos van a llegar. Entonces va a ser más trabajo para mí, porque tengo que empezar a pulir a toda esa gente con los exclusivos de Xbox, empezarles otra vez a enseñarles cómo jugar, cómo hacerlo, mejor dicho, entrenarlos. Allá vuelvo y lo siento, igual y juega. Para 2025, nuevos padres gamers van a llegar acá a entrenarse, a motivarlos y que se vuelven unos machos alfa lomo plateados jugando PvP, mundo abierto, 100 contra 100, no me canso de decirlo, esa es la moda, esa es la tendencia, eso es lo último en Guaracha. Juegos de campaña ya no, y si hay un juego de campaña que sean 5 o 8 jugadores haciendo la campaña, un mundo abierto de unos 45.000 kilómetros. Esa es la tendencia del futuro de mis hijos, de sus hijos, de nuestros hijos y todos los hijos gamers. Todos los gamers, yo siempre hablo de gamers, no personas naturales. Gamers para negocios, gamers como jugadores y gamers, y siempre hablo para estos negocios, Entonces todos los latinos animados, edificados, construidos a montar esto. Este es el futuro. Esto. Para 2025 tengo que haber terminado todo ese proyecto. Pura Series X y puros gamers. Así me tengo que usar 2 reglas, con 2 reglas. Y les vamos a enseñar a practicar. Es una felicidad total.
una felicidad, nada de amargura, nada de tristezas. El mundo está hecho para uno ser feliz y divertirse con lo que uno tiene. Entonces, no siendo más, suscribiros a vuestro canal, se despide Arcat 7.